Beda dengan di Indonesia yang memang memperkasakan bahasa Indonesia, dan mungkin tidak keterlaluan kalau saya katakan di Indonesia itu bahasa pemersatu bangsa mereka adalah bahasa Indonesia yang menyatukan semua suku-suku yang ada di Indonesia. Assalamualaikum, piye kabare, sarang wilujeng sumping ke channel Abdi. Hatur nuhun buat teman-teman yang sudah klik dan menonton video ini. Kalian bersama dengan saya BDT dari Borneo Sabah akan menemani teman-teman semua di dalam episode reactions kali ini. Hari ini guys, kita akan buat sebuah reactions video daripada channel ML Studio, dan judul daripada video ini adalah Isu Bahasa Melayu sebagai Bahasa Asian. Itu judul daripada video yang akan kita buat reactions. Link asli dari video ini akan saya letak di description box di bawah. Kalian bisa pertimbangkan untuk subscribe channel yang keren ini. Nanti kalian boleh pertimbangkan lah untuk subscribe gitu. Dan ojo lali di subscribe channel ku Good People. Saya sangat hargai sokongan dan dukungan yang kalian berikan buat channel kecil saya ini untuk berkembang. Semoga kalian yang menonton berada dalam keadaan yang baik-baik saja dan selalu dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tanpa membuang waktu, mari sama-sama kita nonton isi kandungan daripada video ini. Good People, 1, 2. Yo teman-teman, ojo lali di subscribe yo channelku. Wah, tiba-tiba kita nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Ini satu perkara yang begitu baik. Saya setuju. Tetapi di sini saya tak nak bercakap kenapa bahasa Melayu layak jadi bahasa ASEAN. Tetapi saya nak bercakap tentang adakah kita sudah bersedia untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sendiri pun tahu berapa ramai rakyat kita yang tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Kita sendiri pun tahu sekarang ni banyak kondominium, banyak nama jalan, banyak nama pusat membeli belah, semua dalam bahasa Inggeris. Benda ini adalah fakta, benda ini adalah realiti. Kita sendiri tak perkasakan bahasa kebangsaan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, berapa banyak forum, seminar, program-program perbincangan yang dibuat dalam bahasa Inggeris? Banyak. Kadang-kadang kan sampaikan kita rasa macam kita ni bukan kat Malaysia. Semua benda dalam bahasa Inggeris. Saya tak kata salah bercakap dalam bahasa Inggeris, tetapi ini keterlaluan. Sampaikan seolah-olah bahasa kebangsaan ini terus diketepikan. Nak mencari kerja, lagi dahsyat. Tak tahu bahasa Melayu tak apa, tapi wajib tahu bahasa Inggeris. Tuan-tuan, kalau kita pergi ke Jerman, pergi ke Turki, pergi ke Jepun ke, mereka utamakan bahasa mereka dulu. Sepatutnya kita dah buat benda ni sejak zaman merdeka dulu. Tapi sampai ke hari ni pun saya tak nampak apa inisiatif yang kita nak buat untuk memperkasakan bahasa kebangsaan kita. Indonesia, orang di sana semua bercakap dalam bahasa Indonesia. Sekalipun mereka ada suku yang berbeza, ada orang Jawa, ada orang Melayu, macam-macam provinsi yang ada di sana, tetapi mereka masih lagi bercakap dalam bahasa Indonesia. Tapi ini tak berlaku di Malaysia. Sudah tentu orang akan ketawakan kita. Mana mungkin kita berlawan dengan negara Indonesia nak jadikan bahasa kita sebagai bahasa ASEAN, tapi kebanyakan rakyatnya tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan dengan baik. Ini satu perkara yang melucukan. Ambil contoh Melayu di bandar. Melayu di bandar suka bercakap dalam bahasa Inggeris tau. Kalau kita pergi jumpa beberapa rakan-rakan yang nampak macam agak sedikit berkerjaya tinggi ni, pergaulan mereka selalunya dalam bahasa Inggeris. Susah nak tengok yang bercakap dalam bahasa Melayu. Kalau bercakap dalam bahasa Melayu pun akan bercampur bau. Jadi ini adalah satu masalah. Bermakna kita ni tak bersedia nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Kenapa Malaysia nak jadikan bahasa Melayu ni sebagai bahasa ASEAN? Sebab kita punya populasi besar. Kalau kita himpunkan, gabungkan populasi Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura yang bercakap dalam bahasa kebangsaan besar. Jadi itu sebab kenapa kita nak jadikan bahasa kita ni sebagai bahasa ASEAN. Bila kita katakan jadi bahasa ASEAN, nanti bila dalam forum, dalam seminar, kita boleh saja bercakap dalam bahasa kita. Contohnya kalau kita nak buat program-program himpunan antara menteri-menteri di ASEAN, kita boleh buat dalam bahasa Melayu. Kemudian kita ada penterjemah. Jadi itu kebaikannya, dan ini peluang untuk kita melihat bahasa kebangsaan kita di seluruh negara-negara ASEAN. Oke guys, ini mantap guys. Sebuah video yang pendek tapi padat dan dengan info guys. Jadi guys, itulah yang terjadi di Malaysia sekarang guys. Bahasa Melayu yang tidak diperkasakan, dan ini adalah fakta yang kalian sendiri boleh dengar apa yang dikatakan oleh ML Studio ini, dan mungkin ini adalah satu masalah yang tidak akan ada habis dan tidak akan ada penghujungnya guys. Dan saya rasa kalau menurut pendapat saya pribadi memang sudah terlambat untuk kita keluar daripada
masalah ini. Mungkinkah Malaysia akan dapat mencari jalan penyelesaiannya? Dan kalau menurut saya guys, memang para pemimpin harus memberikan perhatian pada hal yang ini guys. Walaupun ianya kelihatan begitu sepele gitu, tidak begitu penting, tetapi sebenarnya ini mencerminkan sendiri bangsa dan negara itu bagaimana. Beda dengan di Indonesia yang memang memperkasakan bahasa Indonesia, dan mungkin tidak keterlaluan kalau saya katakan di Indonesia itu bahasa pemersatu bangsa mereka adalah bahasa Indonesia yang menyatukan semua suku-suku yang ada di Indonesia dan mencerminkan Indonesia itu sebuah negara yang begitu perkasa dan kuat. Beda dengan yang di Malaysia, di mana etnik Chinese dengan Chinese, etnik India dengan India, dan Melayu dengan Melayu, dan semuanya menggunakan bahasa yang masing-masing. Chinese dengan bahasa Mandarinnya, India dengan bahasa dia, dan Melayu dengan bahasa dia yang bercampur dengan Inggris. Susah untuk kita jumpa di Malaysia kalau bahasa Melayu yang betul-betul bahasa Melayu, pasti akan bercampur dengan bahasa Inggris. Ini adalah satu fakta, dan mungkin ada lagi yang lebih membanggakan kalau anak-anak mereka berbahasa lain guys. Contohnya, maksud saya di sini, kalau anak dia bersekolah di sekolah rendah gitu, anak-anak dia itu bersekolah di sekolah yang jenis bukan Melayu, bukan mengutamakan bahasa Melayu, contohnya sekolah vernacular gitu, Chinese, mereka akan lebih bangga guys. Padahal bahasa sendiri sudah diketepikan, tetapi bahasa orang lain sudah diutamakan. Jadi itulah yang terjadi di Malaysia sekarang. Seharusnya ada kesadaran lah. Sekarang mungkin tidak akan nampak dampak buruk pada apa yang terjadi di Malaysia, tapi satu hari nanti pasti akan kelihatan dan pasti akan nampak betapa lemahnya Malaysia itu sendiri. Dan ini memang benar, apa yang saya katakan ini adalah berdasarkan fakta yang terjadi sekarang di Malaysia guys, dan seharusnya menjadikan negara-negara lain seperti Perancis, Sweden, Jepun, Korea, Indonesia khususnya, mereka mengutamakan bahasa-bahasa mereka sendiri dahulu sebelum menggunakan bahasa kedua. Tidak salah untuk belajar banyak bahasa guys, tetapi pastikan kita tidak lupa dengan bahasa asal-usul kita juga. Tidak salah kita untuk menggunakan bahasa lain guys, tidak salah, tetapi pastikan kita bisa untuk bertutur bahasa negara kita sendiri dahulu. Biasakan kita mampu dan bisa untuk berbahasa itu lebih baik guys. Dan apabila sudah mahir, sudah mencerminkan sesuatu yang baik, itu positif itu dalam mencerminkan bahasa kita sendiri, dan di sanalah kita boleh menambah bahasa lain guys. Contohnya di Indonesia saja, walaupun orang-orang Indonesia itu kadang bisa berbahasa Indonesia, tapi ada juga yang bisa untuk berbahasa lebih daripada satu bahasa. Bahkan mungkin ada yang lebih bisa untuk sampai 7 bahasa mereka bisa bertutur gitu. Seharusnya mencontohi kayak gitu guys, barulah orang akan merasa segan dengan negara kita sendiri. Itu kalau menurut pendapat saya lah. Jadi guys, bagaimana guys? Apa pendapat kalian? Apa yang harus Malaysia lakukan lagi guys? Apa yang harus Malaysia lakukan agar generasi baru ini lebih cenderung untuk mempelajari bahasa? Sekarang saja kita boleh lihat generasi baru pun di Malaysia lebih cenderung untuk berbahasa Indonesia guys. Bagaimana tuh? Nah, jadi kalian boleh komen di ruangan komen di bawah, dan ini adalah semata-mata pendapat pribadi saya guys, dan moga kalian semua terhibur dengan video ini. Moga kalian mendapat moga video ini bisa memberi kalian info yang baru lah guys. Oke, jadi sampai sini saja, kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Salam satu damai dan salam silaturahmi. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, salam Nusantara, good people. Yo teman-teman, ojo lali di subscribe yo channelku.